Saat itu betul-betul kaget pemerintahan Belanda yang memeriksa Kabupaten Sumoroto karena di situ tidak ada tanaman yang berbentuk tum, tanaman tum, rico, kopi, tidak ada di Sumoroto. Dipertikan awet kagem pasarean. Ing sandela jeng kagem pasareanipun para darah Bupati Sumoroto manggen ing Redi Serayu. Wiwit menika dan berani mengambil resiko karena demi masyarakat, pasti dia akan menjadi bunga bagi masyarakat tersebut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, rahayu, waras. Sedulur sekalian, kita bertemu lagi di channel YouTube Tonatan TV. Kali ini Tonatan TV mau menyajikan lanjutan cerita Kabupaten Sumoroto, dan kali ini kita akan membahas tentang Bupati Sumoroto yang nomor 2, yakni Raden Tumenggung Sumonegoro. Saat Raden Tumenggung Sumonegoro menjadi Bupati Sumoroto, yang menjadi susuhunan di Pakubuwono di Surakarta sana adalah susunan Pakubuwono yang keempat. Pada saat ini kekuasaan penjajah Belanda menguasai tanah-tanah di Nusantara atau di tanah air kita dengan sebutan tanah Gupermen. Sedangkan ada beberapa tanah termasuk di Surakarta yang tidak di bawah kekuasaan Gupermen yang disebut tanah Kejawen. Kalian, Bupati Sumonegoro, Bupati Sumoroto ini adalah termasuk bupati yang berani. Dia gagah, dia berani, ya karena darah Sumoroto, darah warok, yang benar-benar warok, jadi ya tetap tegar menghadapi apapun dengan keputusan yang terbaik bagi rakyat. Di saat itu Hindia Belanda menerapkan tanam paksa, yakni rakyat disuruh menanam kopi, merica, dan tum. Nah, di saat itulah pemerintah Hindia Belanda memeriksa seluruh keadaan tanah Gupermen di Ponorogo dan Sumoroto. Terkejut banget, Sumoroto tidak ada tanaman tum. Itu betul-betul kaget pemerintahan Belanda yang memeriksa Kabupaten Sumoroto karena di situ tidak ada tanaman yang berbentuk tum, tanaman tum, rico, kopi, tidak ada di Sumoroto. Belanda sebetulnya mau marah, tapi tidak berani karena kalah wibawa dengan Sumonegoro ini. Sumonegoro, Bupati Sumoroto, beranggapan bahwa tanaman-tanaman yang dipaksakan oleh pemerintah Hindia Belanda itu bukan tanaman bahan baku makan bagi rakyat Sumoroto. Sehingga bila tanaman-tanaman sebagai bahan baku pangan ini diganti dengan tanaman tum, rico, kopi, akan menyebabkan paceklik di Sumoroto karena kekurangan bahan makan. Nah, ini
watak Bupati Sumonegoro yang betul-betul mendahulukan kepentingan rakyat dan masyarakat banyak, maka dia berani menghadapi bentuk kemarahan apapun oleh Belanda. Maka ketika Bupati Sumonegoro ini dipanggil oleh pemerintahan Hindia Belanda ke Surabaya, dia berangkat dengan gagah beraninya. Dan dia berani menerima hukuman apapun yang dijatuhkan kepada Sumonegoro. Dan saat itu apa? Bupati Sumonegoro dihukum selong. Selong itu dibuang, jalani pembuangan di selong gitu loh. Maka Bupati Sumonegoro pun dihukum selong, dibuang ke Makassar. Tapi karena kehendak yang lain, sebelum dia berangkat ke Makassar, Bupati diinapkan dulu di sebuah pesanggrahan di Surabaya, sehingga di sana dia jatuh sakit dan meninggal di Surabaya, kemudian dimakamkan di makam Ampel Surabaya. Nah, bagaimana ceritanya dengan bahasa Jawa? Simak peraturan berikut. Dan bila mana saudara sekalian menginginkan buku Kabupaten Sumoroto dalam versi bahasa Indonesia dan juga sedikit cerita-cerita, silakan pesan melalui nomor WhatsApp berikut. Harga buku Rp75.000, belum termasuk ongkos kirim. Mari kita simak penuturan narasi cerita berbahasa Jawa tentang Bupati Sumonegoro dengan menerima hukuman selong ini. Bupati Sumonegoro nampa hukum selong. Nalika Raden Mas Tumenggung Sumonegoro ngasta bupati ing Sumoroto, ingkang jumeneng nata ing Surakarta, Kanjeng Sunan Pakubono sekawan. Nalika semanten Raden Tumenggung Sumonegoro nyuwun dhumateng Susunan Pakubono sekawan supados dusun Srandil antawis wonten 70 hektar dipun dadosaken dusun Perdikan Pasarean. Ing Srandil lajeng kagem pesareanipun para darah Bupati Sumoroto manggen ing Redi Srayu. Wiwit menika menawi ing Sumoroto wonten sedan, boten sisah kasarekaken dhateng pasarean Setono Katongan. Sabibaripun peperangan rebat keprabon tanah Jawi, sadaya ke bawah pamarentah Walandi. Tanah Indonesia dados negara jajahan dening pemerintahan Walandi, sinebut tanah Hindia Belanda. Tanah Jawi kantun Surakarta, tuwin krajan Ngayogyakarta, tuwin paku alaman ing Ngayogyakarta. Kalih-kalihipun sinebut tanah Kejawen. Tanah sanesipun sedaya sinebat tanah Gubermen. Kala semanten wonten peraturan sinebut kultur sintensel, inggih menika peraturan tanam paksa. Rakyat dipun peksa kedah nanem mrica, kopi, tuwin tum. Pak Tani wajib tanam tum utawi kopi. Menawi boten purun kenging hukum. Tumrap Kabupaten Ponorogo, rakyat dipun peksa kaprih tanam tum.
Lajeng bangsa Walandi yasa pabrik tum ngantos gangsal panggenan. Inggih menika ing Pondok Tuwin Japan ke bawah Kecamatan Babadan. Telu ing Dusun Siman, sekawan ing Dusun Jalen Tuwin Balong. Raden Mas Temenggung Sumonegoro boten nyarujuki wontenipun tanam tum menika. Sebab bakunipun tedha menika pantun utawi Palawija. Kangge Sumarata bupatinipun boten karsa perintah tanem tum. Kadhawan nanem punapa ingkang dados bakuning tedan. Awit tanam paksa menika saged nekek guru rakyat. Liripun rakyat badhe kerugian lan bakuning tedha pasti kirang. Akhiripun dados paceklik rakyat kekirangan bahan tedan. Nuju satunggaling dinten pengagenging pamarentah Walandi badhe mriksa tanaman tum ing Kabupaten Ponorogo Tuwin Kabupaten Sumarata. Sareng rombongan pamriksa dumugi ing Laladan Kabupaten Sumarata kaget ing manah. Mboten manggih tanaman tum babar sepisan. Sekedhik kemawon mboten wonten namine tanaman tum. Maka pangagenging pamriksa bangsa Walandi pitaken dhateng Bupati Sumarata. Kenging menapa rakyat kok mboten kadhawuhan tanem tum? Jawabipun Bupati Sumarata, bilih tum menika mboten dados bakuning tedan rakyat. Menawi rakyat kepeksa nanem tum, Bupati kuwatos bilih mangke mesti kekirangan tedan. Rakyat keluwen. Akhiripun paceklik lajeng timbul penyakit. Pados pundi kemawon wangsulipun Bupati Sumarata malah damel sering manahipun para pamriksa. Para pamriksa sami gelo manahipun kathah ingkang sami duka. Namung kemawon boten wantun ingkang wantun kelair. Sebab kawon kawibawan boten wonten ingkang wantun nandingi kawibawan sang bupati. Kanthi rasa masgul saha pangigit-igit lajeng sami wangsul kanthi grundelan. Sawaneh wonten ingkang sumedya lapor dhateng Tuan Besar Gubernur Jenderal ing Jakarta. Para pamriksa sami laporan bilih Bupati Sumarata mbebayani tindakanipun tumrap pemerintahan gubernmen. Wonten ingkang lapor bilih Bupati Sumarata andaga peraturan pemerintah Hindia Belanda. Boten dangu saking menika Raden Mas Temenggung Sumonegoro nampi serat supados ngadhep gubernur ing Surabaya. Bupati Sumarata lajeng bidhal dhateng Surabaya. Wonten Surabaya dipun tampi sae saha mawi pakurmatan agung ingkang dipun jagi dening militer Walandi. Wusana putusaning Rembag Raden Mas Temenggung Sumonegoro dipun selong kabucal dhateng Makassar. Saderengipun bidhal dhateng papan pambucalan dipun sanggrahaken wonten ing dalem pesanggrahan Surabaya. Wusana dereng ngantos saged bidhal Raden Mas Temenggung Sumonegoro kataman gerah ngantos dumugine ing sedanipun. Lajeng kasarekaken ing pasarean Ngampel Surabaya. Liding crita sapa wae sing wani nengenake kepentingane wong akeh. Kepentingan masyarakat dan rakyat tentunya akan mendapat risiko dan tantangan dari yang hendak menindas rakyat. Bupati Sumonegoro yang berani mementingkan kepentingan rakyat
supaya tidak kelaparan daripada menerima sistem tanah paksa dari Belanda, beliau diselong ke Makassar. Tetapi dia dengan gagah berani menghadapi semuanya. Sedulurku sekalian, demikian dulu apa yang bisa kami sampaikan. Ada kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Terima kasih atas dukungan panjenengan dan kesetiaan panjenengan terhadap channel Teladan TV, sehingga kita berdoa semoga channel Teladan TV tetap bermanfaat bagi kita semua. Asasanti, ono rino, ono upo, ono awan, ono pangan. Salam budaya, rahayu, waras. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.